បាទសួស្តីបងប្អូននៅក្នុងបណ្ដាញ YouTube ទាំងអស់ឥឡូវខ្ញុំសូមបង្ហាញវីដេអូមួយដែលនិយាយពីការ rank keyword នៅលើ computer អានៅលើវីដេអូរបស់យើងដើម្បីឲ្យវីដេអូយើង rank នៅក្នុង YouTube ហើយឆាប់បានលុយនៅក្នុងការយក keyword ល្បីៗពីក្នុង Google យកមក rank ដែលយើង rank ដូចម្តេចបានមកឥឡូវបងប្អូនតាមដានទាំងអស់គ្នាជាមួយខ្ញុំឥឡូវខ្ញុំចូល Google ច្រមមកបាទឥឡូវយើងតាមដានទាំងអស់គ្នាជាមួយខ្ញុំឥឡូវយើងចូល Google ច្រមមកក្នុងចំណោម browser internet 1 2 3 4នេះយើងចូលឲ្យមួយណាក៏បានណាឥឡូវខ្ញុំចូល Google ច្រមនេះចោះបាទឥឡូវខ្ញុំបើក Google ច្រមនឹងមកបាទបើច្រមនឹងមកខ្ញុំបើក Google ច្រមនេះមកហើយកាលែងនេះវាចេញឲ្យយើង search ឲ្យយើងវាយពាក្យថា keyword វាយពាក្យថា keyword tool ហើយ dot ញ៉ា dot មួយមក i o បាទ keyword tool.io ហើយយើងចាប់ដើម search ទៅមកយើងចាប់ដើម search ទៅមកបាទនៅពេលដែលយើង search ទៅមកនេះវាចេញ keyword tool មកដែលឲ្យយើង Google ក៏មាន YouTube ក៏មានមកក្នុងវាយក្នុង Google ក៏មានវាយក្នុង YouTube ក៏មានបាទ browser ផ្សេងផ្សេងទៀតនេះខ្ញុំអត់បានស្គាល់ទេបាទឥឡូវឧទាហរណ៍ថាវីដេអូបងប្អូនធ្វើពីអីឧទាហរណ៍ថាវីដេអូបងប្អូនធ្វើពី computer study មកតើបងប្អូនធ្វើពីការ study computer បងប្អូនវាយ computer មក computer ដាក់ clear មក study បាទបងប្អូនវាយ computer study មកបងប្អូនចាប់ដើម search នៅកន្លែងនេះសញ្ញា search នេះកន្លែង computer study នេះបងប្អូនវាយពាក្យត្រូវជាមួយវីដេអូដែលបងប្អូនធ្វើនៅក្នុង YouTube ហ្នឹងមកអមតាបងប្អូនធ្វើពីខ្មែរសមបងប្អូនវាយខ្មែរសមបងប្អូនធ្វើពី smartphone មកបងប្អូនវាយពាក្យថា smartphone មកឲ្យបងប្អូន search បងប្អូន search មកកន្លែងទីនេះយើងមិនបាច់ប៉ះពាល់វាទេបាទឥឡូវបងប្អូន search មកបាទបងប្អូនសើចមកបាននៅថានេះបើយើងចង់បានជាភាសាអង់គ្លេសយើងយកអង់គ្លេសមកចង់បានជាភាសាខ្មែរយើងយកភាសាខ្មែរមកក៏ប៉ុន្តែភាគច្រើននៅកន្លែងនេះគេអត់យកទេបាទបងប្អូនមើលច្បាស់នេះពាក្យថា keyword tool បងប្អូនកាត់ទុកទៅ keyword tool ហ្នឹងតើ keyword tool ហ្នឹងមានន័យដូចម្ដេចបាទ keyword tool បាទ keyword tool ហ្នឹងបងប្អូនត្រូវកាត់ទុក keyword tool ហ្នឹងក្នុងការសើចkeyword tool នេះបងប្អូនបាយ keyword tool.io បាទខាងក្រោមនេះមានតែ keyword tool ទេអាខាងលើនេះខ្ញុំបាយ keyword tool .io អាសញ្ញាចុចមួយនេះគេហៅសញ្ញា dot បាទ .io បាទ .io ហើយបងប្អូនចាប់ដើម search វាមកបងប្អូនចាប់ដើម search ទៅមក search វានេះ search វាមកបាទ search វាមកបាទនៅកន្លែងនេះវារែងឲ្យយើងនេះបានន័យថា computer study បាទ computer study បើយើងចង់បាន computer study tape យើងคลิกលើ computer study tape មកបានន័យថាវាឲ្យយើងចង់យកអាហ្នឹងយកទៅដាក់នៅក្នុង description របស់យើង copy វាមកនេះវាឲ្យយើង copy ហើយបាទក៏ប៉ុន្តែបើបងប្អូនចង់បានទាំងអស់ហ្នឹងសួរថាវាមានប្រមាណទាំងអស់ហ្នឹងវាមាន311បាទទាំងអស់ហ្នឹងវាមាន311បងប្អូន copy វាមកបងប្អូនចាប់តាមចុច copy ហ្នឹងមកហើយបងប្អូនបិទវាសាលទូចបំផុតនេះសញ្ញាបិទវាសាលទូចបំផុតនឹងមកឥឡូវបិទវាសាលទូចបំផុតនឹងមកឥឡូវបងប្អូនបើកអាកន្លែង keyword នេះបងប្អូនត្រូវមានប្រើថាមាន word មួយ word document មួយសម្រាប់នៅលើ desktop ហ្នឹងសម្រាប់ផ្ទុកនៅ keyword ហ្នឹងឥឡូវខ្ញុំបើក keyword ទាំងមក keyword មុនខ្ញុំ copy បានប្រមាណឥឡូវខ្ញុំទាញ scroll វាមក copy បន្តបាទ copy បន្តទៅខាងក្រោមបាទនេះសារ keyword ដែលខ្ញុំ copy បានមកបាទមានប្រមាណ3-400ហ្នឹងបាទមកទីនេះមកបាទហើយខ្ញុំយក cursor ខ្ញុំទៅកន្លែងនេះខ្ញុំ enter វាមកឥឡូវខ្ញុំ copy មិញខ្ញុំចាប់តាមផាសកន្លែងនេះក៏បាននេះផាសកន្លែងនេះក៏បានឬមួយបងប្អូនអាចមើលស្ដាំមកបងប្អូនអាចមកស្រាំបងប្អូនអាចយកផាសកន្លែងនេះក៏បានឬមួយបងប្អូនប្រើ shortcut key ស
shortcut key bong bong ai pra control so v shortcut key control so v mau control so v mau ve mau ni khơi nhé ba nei tha copy keyword ai khiem ban copy mình ve mau chênh mau ba ba hay bong bong chịch save mau ve nang chua vai ba ba san bong bong tuk ve tuk copy ve yo da khnong description nei video da jeung upload cho khnong YouTube bong bong chịch copy ni mau ba chất copy này máu đọc về bằng bọn upload cho nóng YouTube bằng bọn upload cho nóng YouTube và lợi nhiệm bật này sẵn là nhiệm bao channel YouTube nhóm mùi là nhiệm bao channel YouTube này nhóm mối hoặc là nhiệm bao channel YouTube nhóm mối nhóm cho browser này mùi tiết mà và YouTube mà nhìn YouTube mà và YouTube máu do YouTube này máu hay nhóm sang in cho account nhóm máu mà sang in cho account nhóm máu mà lại khi mà ta chọn account mới được cho và chọn account mới được cho và chọn account mới được cho nhưng bài password và nhưng bài password hay nhằm chạy nạch và nhằm chạy nạch máu và nhằm chạy nạch máu ô tiêu hoa tha bóng ôn trong giờ khi vật nhưng giờ đã nằm video mới nà là nhằm bài video này máu mà này creator ship vô mà nhằm bạc máu này màn mấy thằng video nhằm tập màn xàm sắp subscribe đấy là nhằm video nhằm bạc sắp bẩm buồn hay mà là nhằm bạc video nhằm bạc sắp bẩm buồn nhằm máu mà là ưu tham bóng con trăng vô video trăng vô khi vào tháng đạm nơi không channel là nơi không video mùi nào mà sân chế bóng ôn trắng đã được nông video mới nỉ là em đã được nông video mới nỉ chắc pro viên mình rèn thì chính kê là em đã video mới nỉ em chạy đít mà chạy lợi đít máu mà chạy lợi đít máu mà nỉ lại description là dương trận đã khi vào tiên nỉ lại description này mà nhằm chạp đạp inter cho về màu mà inter cho được về máu hay nhằm tới copy keyword để nhằm bằng copy vì không Google để mà đạp mà thì em tập ba khi vật người khăn ông Google cho mà đã máu bây giờ khi vật này nó là khi vật ba khi vật thằng máu mà khi vật thằng máu là khi em copy khi vật thằng dùng mà đã máu là khi em thua pi start đi computer này start đi computer là bằng phone trang copy giờ thằng ở và ma nước bằng phone mình trang copy giờ thằng ở đấy bằng phone trang copy vô mà là móm và ma nó gọi là bằng hà thế mà là khi em copy bây giờ pi page chắc có mà bị tràn phê mà là khi em chập nam copy với nhầm prao sát khát khi của bán rồi mới nhầm copy tam đi của bán rồi mới nhầm gọp nhầm mai sát làm thế nhầm trách mai sát làm thế nhầm dọc kia ta copy lên đi của bán này này copy lên năng của bán đấy là khi em copy là năng máu nhầm bật về sau từ lòng hót bật về sau từ lòng hót nhầm dọc hạ cái năng video nhầm năng YouTube này mà nhầm dọc hạ lại năng máu nhầm ai prao sát khát khi công trò sau vi chứ của bán rồi mới nhầm hạ như lên đi của bán mà sẽ làm máu về chèn chèn những mối như chèn phá màu mà phá máu về màu như sợ khi vợ được khi vợ về đây người dân hái mà họ lại đọc về nhầm như hái nhầm cài video nữa nhầm đặt khi vợ đấy nhầm chặt làm sale chèn mà nhầm chèn lưu sale chèn những máu về chèn lưu sale chèn đang hái mà là lấy những bẹt từ video dân đào mình bẹt từ video dân đào mình đi mà người ta thao YouTube nhớ video không YouTube dưới nhằm dựng mạng đặc kỳ vật này hãy bà đã mạnh thà video mùi nà tới bóng bóng sở lãnh kỳ vật video thường bị ấy bóng bóng copy tạm nâng tới bóng bóng dựng mạng đặc tới màn hai bằng trong ca bằng hai kỳ vật nửa phê nít nhằm xong mình chọc thật trầm nếp rô viên ở mình ấy dụng khăn to từ mục tiết tiết được chứ nấy trong ca thường video chạp bán lối cứ bóng bóng thường chơi dựng kỳ vật dựng mạng đặc chân thôi copy tạm cả này nó mặc nhầm chân hai ở đây nhầm trên việc khảo này nhầm mình mà là nhầm trên việc khảo này nhầm mình mà nhầm click là khảo nhóm nhầm sản ảo mà nhầm sản ảo với mình mà này nhầm trên việc khảo nhầm mà nhầm trên việc khảo nhầm mày mà ở đây nhầm bật trên này YouTube nó cho mà nhầm bật trên này YouTube nó cho là mà này cái này riêng cho cái này search keyword thằng mình mà muốn complete thay vài tiết là keyword tool dot io keyword tool dot io bà sân chi video bóng phôn thơ bơ phía bóng phôn thơ dây cho nóng chơi ngờ lại nâng máu hãy bóng phôn trực sơi cho lại ní mà bóng phôn trực sơi cho lại ní bà sân cho bóng phôn thơ phía công chơi ra sản đi
บานในทางบ่งบอกโยตมวยปีบ่งบอกไอทิตามกับกราวนี่แล้วเนี่ยนอสไลด์จังนี่สั่นออกมาทางบ่งจังบานตะบุญปรามมวยปีไม้บุญปรามหรือมวยกับยังจังบานดาวไปจังผมมวยเปิลไม้บุญดาวมาบ่งบอกจังกับปีต่างดาวนั่งบ่งบอกจังกับปีในม้าก็ปีจะดักนองไอกระซาวัดด็อกชิวแมนวัดยังหนึ่งเลือดได้ทับทั้งโซโร่มายังบาดจำตกเวียนเลยก็หลับก็เล็กไหลนะทั้งยังตกเนื้อขนมวัดทั้งโซโร่มามาสันจะมองบอลจางบางต่างอ้อมองบอลที่อยากไหลนี่มาในไปจอบต่างอ้อจอบต่างอ้อเป็นเมียนมาเมื่อใบรอยมวยมาใบรอยมวยมาใบรอยมวยมาแล้วเข็มดอกเวียนมาดอกเวียนมาในแบบอ้อหายบานมาวิดีโอของกายโยคีวัดไอเรนวิดีโอบานปุ๊บយកគីវ៉ាត់របស់របស់ពី Google សូមបញ្ចប់តែត្រឹមនេះឥឡូវគឺខ្ញុំបិទ Google ច្រំហ្នឹងបាទខ្ញុំបិទ Google ច្រំហ្នឹងមកឥឡូវខ្ញុំ stop បណ្ណេះមក